Reprezentante pontu fokál matadalan Institutu Munisípiu Covalima, Miguel da Silva Hornai, hato'o asuntu ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha salaun Fontil Caicoli, kuarta semana ne'e. Miguel haktuir kronolojia husi akontesimentu polísia baku joven ida-ne'e, tanba joven ne'e uza máskara la taka inus. Observasaun ba servisu seguransa. Primeiru maka pontu fokál haree na parte servisu seguransa nian liuliu PNTL. I polísia kontinua halo kontrolu iha munisípiu Covalima. I no segundu, polísia halo asaun fíziku no baku juventude mane ida iha merkadu Suai tanba uza máskara la taka inus. No kazu refere relata ba Ministériu Públiku. I informasaun ne'e hosi ha'u hetan husi komunidade balu liga ha'u, no ha'u telefone kedan pontu fokál, no pontu fokál bá observa kedan tanba informasaun husi komunidade sira katak i polísia ne'e baku joven ida iha merkadu, to'o raan sai, to'o raan taka kedan iha merkadu, no i rasta estrada laran, no kazu ne'e agora relata ba Ministériu Públiku. Rezultadu husi agresaun fízika husi membru PNTL ne'e rezulta vítima nia tilun hun naklees no dada iis la di'ak. Asaun primeiru ne'e komandante ne'e rasik mak halo. Mas ha'u la hasoru tanba ha'u sidadaun di'ak hira, ha'u hatene kumpre ha'u-nia knaar nu'udar sidadaun. Ha'u la hasoru. Maibé realidade saida mak akontese, akontesimentu hotu iha ha'u-nia isin-lolon mak grave hanesan ne'e. Liman tebe tuku, to'o ha'u monu, inklui uza kilat fai ha'u. Fai ha'u to'o ha'u monu ba rai. Depois de ida-ne'e obriga ha'u tenke lori ba kantor polísia leten, eskuadra leten. Bá to'o iha ne'ebá, kuandu ha'u tun hosi kareta, membru task force rasik maka foti kilat tau ha'u-nia kotuk. No konsege ha'u atu monu la biban, mas ha'u obriga an bá, sira tuku tebe ha'u nafatin, to'o iha ne'e kantor polísia leten mós sira nafatin tuku. Agresaun fíziku ida ne'ebé maka ita nu'udar umanu ita la simu, tanba ita iha sentimentu. Ha'u dada iis la di'ak, sente dada an maka'as, ibun loke la di'ak, dada an maka'as, raan, ida-ne'e, raan tenke sai. Entaun horikalan tanba dada iis la di'ak ida-ne'e, ida-ne'e sente dada iis la di'ak, maka ha'u horikalan bá baixa fila fali. Kazu agresaun fízika ne'e akontese iha loron 18 fulan Maiu tinan ne'e, iha aldeia Cendana 2, suku Debus, munisípiu Covalima. To'o notísia ne'e hatún, GMN seidauk halo konfirmasaun husi komandante polísia munisípiu Covalima relasiona ho kazu refere. Rosita de Carvalho, Matias Eli, GMN.